Nos tin algu pa selebrá i nos ke kompartí esei ku bosnan tur. Awe e kaminda ku ta kore djaki te Helmin Wiels Boulevard ta limpi. Awor aki e ta limpi. A lo ménos te un ora pasá e tabata limpi. I kon e ta awor aki mi no sa, nos mes por mira aki un ratu. Algun boluntario ku no ta biba akinan a limpia e kaminda aki. Bo lo ta puntra bo mes, Dikon e kaminda aki? Bon, e kontesta ta simpel. Komo ku no tin hopi hende ku ta biba aki banda, e chèns ku ta gara hende ta tira shushi aki ta chikitu. Shushamentu ta malu pa nos isla, hopi malu. Malu, mas malu ku nos ta pensa. Mester hasi algu ku esei. Mester pone hopi mas atenshon na esei. Tira sushi ilegalmente no ta higiéniko. E ta fasilitá plamamentu di malesa manera chikungunya, ku un 40.000 paisano di nos tur tin molèster di dje aworakí. Huntu ku nos a yena mas ku shen sako di 55 galon. 100 sako di 55 galon ta nifiká mas òf ménos mas o ménos 20 kubike meter. Hendrik kue un skèr i mustra kon e nòmber di e kaya ta. Aki ta. Bon, nos ta aki na entrada di Blue Bay, kaminda tin e kaya nobo i nos a topa un grupo aki di hende ku tabata limpia e kaya bou di Bou di mando di señor Cecilia, mi tin ku mester ta un akto di bon yu Kòrsou. Nan a limpia henter e kaya i asta nan a duna e kaya un nòmber. Ta un kos di aploudí i pa e motibu ei mi ke entregá señor Cecilia e pen di e bon yu Kòrsou. Bon, di nos parti tambe nos ta yama danki. E proyekto aki ta Alex Rose, ku ta un penshonado, un dòkter penshonado. El a aserká mi, anto tres luna pasá, pa nos ban kuminsá e proyekto aki huntu ku nos otro amigu Hendrik. Anto e promé instante bo sa, mi a twijfel un tiki, mi di ku no, bo sa ki ta pasa? Nos kupa nos ta kansa, pakiko nos tin ku hasié? E ora di ku mi no, ban kuminsá. Nos a kuminsá awe, su manisé nan ta shushe bèk. Bolbe kuminsá, en todo kaso nos un pèrdè e kurashi, nos a sigui sigui te ku awe nos tin e kaminda limpi limpi, ku nos tin e nòmber awe di Kaya Tene Kòrsou Limpi.